mizaw te kha Jesuh sinah hei phanhter hlah sehlaw mi 5000 kha an khim hnga lo. Hika zawn ah Judah mi sining in cun pa lawng an rel hna i ngakchia le nu an rel rih hna lo. 5000 leng kaipi an si rih hnga. Cucu a karlak te hun tan ka duh i hika zawn ah ngakchia pa te hi Greek biafang in kan char ahcun Phaidarian tiah an ti. Kum tling lo ngakchia pa te a si ti. Jesuh Khrih kong a vun theih ve tikah Jesuh Khrih hmuh a duh tuk. Hi pa te ngakchia pa te nunnak hi kan nun ah thazaang kan i lak chih ding zong a biapi taktak. Jesuh hmuh duhnak le Jesuh ton duhnak lungthin kan ngeih ko ahcun zeihmanh nih a kan donh khanh awk a si lo. Ngakchia te a si natein Jesuh hmuh a duhnak ahcun a puitlingmi lungput le zumhnak a ngeimi pa te a si. Cucaah zumhnak kan timi hi kum le khua nih bia a rak chim hrimhrim lo. A ngakchia te mi pa zong Jesuh hmuh a duhnak ahcun upa nakin cucu a lungput a rak pical deuhnak te kha hika ah kan hmuh khawhmi a si. Changreu aa kenmi le nga aa kenmi te kong hi kan hun zoh ṭhan a si ahcun Palestine ram hrawngah sifak pawl nih nifatin te an eimi a si ee ti an ti. Man tlawm taktakmi a si. Hi nga kan timi Greek in ichthys tiah ti tawn a si natein hika zawn ah ngakchia pa te nih aa kenmi cu ichthys ti si loin Opsaria ti si. Nga hme tete zapi nih an ei duh lomi nga phun chia a si ee an ti. Changreu timi te zong hi barley changreu hi misifak rawl a si. Cucu Palestine ram hrawng i misifak mi nih an rak eimi nga le changreu a si ee ti si. Sinain Jesuh Khrih sinah an hei phanhpi tikah cun cu nga phunchiami kan timi le changreu zapi nih ei duh lomi cu mi tampi khimkhahnak caah Bawipa nih thluachuah a pek tikah an khimkhahnak ah a cang ti si. Cucaah a dot thumnak ah hun char ka duhmi cu Andrew bantukin ngakchiapa bantukin kan sining le kan ngeihmi kan nunnak kha Bawipa sinah phanhter i mi tampi khimkhahnak ah kan hman ding a biapi tuk. Nihin ni ah kan rampi sining kongah zeitluk in dah kan re a theih cio nan re a theih cio. Kan nih Laitlang i ummi hna cu kan retheih dan a tlawm tuk rih lai. Pumpek in dothlennak ah aa telmi hna nun kha cu ka chim duhmi a si lo. Zapi kan khimkhahnak dingah kan pekchanhmi hi kan nih Lairam ummi cu tampi hmanh kan pe kho lo. Ramdang a ummi nulepa u le nau hna zeitluk in dah nan re a theih cang. Sihmanhsehlaw kan ngeihmi kan sining i kanmah pi lawng in kan i ṭhutpi kan ei ko ahcun mi tampi khimkhahnak ah a si kho hnga lo. Ngakchia pa te cu sifak a si ko nain a ngeihmi nih chun ka Bawipa sinah ai pek tikah cun cu a ngeihmi cu Andrew sinin aa Bawipa sinah a hei phanh tikah cun cucu chim duhmi cu Bawipa sinah an hei pek tikah cun mi tampi an pawṭamnak in khimkhahnak an hmuhnak a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Nihin ni ah zumtu nang le kei kan nunnak hi Bawipa nih hman a kan duh. Salm number 24 chungah vawlei le a cung i ummi vialte a chung ummi minung vialte Bawipa ta kan si dih a ti. Bawipa nih aan hlanh chungmi na sining ka sining i keimah ca lawng le nangmah ca lawng ah na hman i ka hman ahcun Pathian sunpar le ngannak a lang kho lai lo. Kan rampi kan ṭam hal lio caan ah hin kan ngeihmi nih chunh te hi pek dingin kan ngeih ko ahcun kanmah pi lawng kan i seh chih ding caan a si bak lo. A re a theimi tam tuk nan um cang bantukin a re a thei rih lomi zong tampi um khawh a si ṭhiamṭhiam. Keimah ca, keimah ca tiin kan hakkauhnak le kanmah zawn lawng kan i ruahnak nih kan rampi caah pek lo khawh a si. Bawipa sunpar lianngannak caah pek lo khawh a si. Sihmanhsehlaw na nunnak, ka nunnak hi Bawipa nih kan rampi damnak ding caah kan duhpiak. Kan ngeihmi cio hi a tlawmte ko zongah kan hun fonh dih ahcun miphun damnak caah a si lai. Mi tampi khimkhahnak caah a si lai. Cucaah ngakchia pate nih a ngeihmi Bawipa sinah a phanhter bantukin Andrew nih a sining ngakchia pate ngeihmi kha Bawipa sinah a hei kalpi bantukin kan sining vialte hi Bawipa sinah kalpi ding a biapi taktakmi a si. Kan miphun kan ṭam hal lio taktak a si. Chim hau lo kan hngalh dih zeitluk in dah kan har. Caan zeimawzat ah denh awk phanat hmanh a ngei lomi tam tuk kan fale le nu le pa u le nau tampi an um i kannih kan ei kan khim lio ah kan pawngkam ah hodah a paw a ṭam ve, kan miphun lakah hodah a paw a ṭam ve tiin kan ngeihmi zeimawzat cheuhbauhnak kha kan ngeih ding a biapi taktak. Kan ngeihmi cio kan fonh ahcun kan miphunpi khimkhahnak a si ko lai ti kha hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Jesuh nih cun changreu cu aa lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim i cuka i a ṭhumi cu a phawt hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nga zong cu a tuah hna i an dihlak in khim tein an ei. Zeizong vialte kan ngeihmi hi Bawipa sin i phanhpi i Bawipa sunpar lianngannak langhter ding kha a biapi taktakmi a sinak zong hika a dot linak ah kan hmuh khawh. Kan Pathian hi zeizong vialte a tuah khotu a sinak zong hika ah thazaang kan i lak ding a biapi tuk. Amah belte kan sining pi kan pek ve lo ahcun Pathian sunpar lianngannak hi a lang ṭheo tawn lo. Bawipa nih rianṭuan a duh tuk tawn ko nain kan nun bak i amah sin i pek ve kha a biapi taktakmi a si. Hika zawn ah Jesuh nih Pathian sinah a Pa Pathian sinah lawmhnak bia a chim tiah a ti. Lawmhnak bia chim ding rian kan ngeihnak zong kha cucu thazaang kan i lak ding ah a biapi taktakmi a si. Nihin ni ah kan ṭam hal ko bu zongah Bawipa kan ngeih rihmi le khamhnak a comi fale kan sinak hi vawlei chawlva le phaisa nih a cawk khawh lomi a si caah Pathian sinah hin kan harsat ko zongah lawmhnak bia chim ko hna usih. Bawipa nih a kut cak a samh lainak kha kannih nih hngah ding tu in i ready tein um ding tu kha cucu a biapi taktakmi a si.